osü nemja koja kar rajima angashidi. Ketsü. Iba ketsü ya ar agi taker amshir aser iba ketsü nung ya asen tetsü tebutemi sen aser abensoshi yua aru. Jibumo. Jikumong ya Ao agi ataker aser iba ya Ao sütsü ayutsü atema amshir, tatishitsü agi mersü, shitaku, iba madak aser ano jang nungera yangi yua aru. Koda. Iba koda ya asen tetsü tebutemi süngmetsü yangludang aser angenüdang amshia aru. Yala yimong. Iba osüt ya asen tetsü tebutemi abensoshi atakdang amshia aru. Per. Iba per ya tsük nunger sütetdang amshir. Anzüt. Iba ya ajanga asenok tetsü tebutemi kümbang nunga abensoshi yanglua agia aru. Liku. Liku ya Ao agi yangluba aser iba nung ya tsük nunger apur, talisa tsüngsang majungdang, tsünendak tsük ngura junga aru. Taksü. Agi alui aodang jitem antem nunger benshitsü atema amshiba osü. Ao marok. Iba Ao marok ya tetsü tebutemi süngmetsü nunger ajendang amshia aru. Mersü sentong. Mersü sentong ya Ao agi yangluba osü, koba nung mersü mesüra süngnok amala anüksa asüngdang amshir. Chisang aser chiket. Iba ya Ao agi yanglur amshir, aser chisang ya chi akündang amshir, aser chikok ya Ao nunger akündang amshir. Ali chibu. Ali chibu ya ali agi yangluba, koba asen tetsü tebutemi aon asüdang, chi sürudang mesüra süngo nunger muludang amshia aru. Ao osu. Iba ya mapa tarensen aika nung amshia arur. Iba nung ya chia chiyungr aser ano ayong nunger asüpdanga amshia arur. Alima tensa melenshia renoka aodang, asen lanurtema alima renokba angazükba den külemi, asen tetsü tebutemi nemja koja tajung koba jateta aser amshiyonga aru, itemji mama toki ano maneni renoka angazükshia nguteta amshia wazüka odini ta tatemer ayonga kanga pelar.